na vun chim ta lai lo ma? Set ready. Donnak ka vun chim ta. Okay. Hello, khuaza ramkip ah ummi miphun dawt u le nau, nu le pa hawi le kom vialte hna Rungtlang au thawng in kan in don phan hna. Kan ram dothlennak caah nunnak thap in CDF a ṭuanmi le CDM a tuahmi nan dihlak cungah Rungtlang au thawng nih thlaza kan in campiak hna. Rungtlang au thawng cu hika ah Hakha peng vialte kan CDF hna ca tiah rianṭuanmi kan si. Atu zong hi ka hin kan kan siamah Doctor Bawi le Doctor Mang he biaruah kho ding caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk timi te kha an cung zong van chim ta ka duh i kan caan kan program kan kal hlan deuh ah ka hin hlasaknak fungkhat te kan van ngah le kan far Esther nih hla kan sak piak lai i mah dih hnu in khan biahalnak lei kan van kal te lai timi kha van chim ta ka duh. Esther kha hlasa ding kan van sawm. Hello. Ka lo. Ka hlasak dingmi par bangin par ve cang seh timi ka thiam si. Esther na aw kan thei lo cu ta. Hello. Esther na aw na aw na ma. Oh, sorry. Sorry, sorry. Taniam. Van thok tan. Cunghung vancung pennak thawngṭha vawlei hngal khawh lo bia thli cu e hngal khawh lo vawlei hngal khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah leng thlai mai cang e leng thlai mai cang e vawlei hngal khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah leng thlai mai cang e Thiang Thlarau miphun nih kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang sehlaw Sunawn oi noi cuai lo a ding di par bang in par ve cang sehlaw e Par ve cang sehlaw vancung pennak thawngṭha par cang sehlaw Sunawn oi nawn cuai lo a ding di par bang in par ve cang sehlaw e Duh lo nih kan phai ko hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun e ro ling seh vancung pennak ro bang a ling seh kan Lai ramkulh dei tiang ro bang ling chin seh law ro bang ling seh law vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh dei tiang ro bang ling chin seh law Thiang Thlarau miphun nih kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar huan cang seh law nawn oi nawn cuai lo ding ding par bang in par ve cang seh law e par ve cang seh law vancung pennak pang par cang seh law. nun oi nun choi lo ding di par bang in par ve chang selo e. Tiam cia Pathian biakam a tling kum thong ram kan ngaih chin chial mal cang e kan chan ni kan chan ni zeizon hal lo e ni bang in kan chun ruang mang cang e ka thi maw ka thin cu e kan chan ni zeizon hal lo e ni bang in kan chun ruang mang cang e ka thi Thiang Thlarau miphun nih kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hnuan cang sehlaw so nawn oi nawn cuai lo ding ding par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw so nawn oi nawn cuai lo ding ding par bang in par ve cang selaw e Pennak ralthuam tling taisawm ca zumnak siseh keden ca daihnak siseh cangphaw ca dinnak siseh luchin ca khamnak thawngṭha bia sui khua pi taw ahcun lamang ṭhia puan rang ei in zumtu pawl dawtnak he kan leng ṭi hna lai e. Zumtu pawl dawtnak he kan leng ṭi hna lai e. Ka lawm. Thank you, thank you. Kan i lawm tak Esther. Ah, na cung kan i lawm tak si. Men rak men bak lo tu he. Na lawm tak tak. Selaw. Kan caan zong he atu he caan he a ngei lo dawh dang bak kan si tu zan he mah caah cun ka le hin biahalnak biaruahnak le kan van kal colh ko lai. Hmasa bik ah kan Dr. Bawi kha nangmah te introduce van i tuah te law cucu nangmah in siam in van kan chim dih hnu khan khin ka van zei lo te le nangmah tu kan van sawm sa ko. Ka lawm. Tuzing ah hin hi bantuk in caanṭha na kan pek caah ka lawm tuk. Keimah cu Dr. Bawi Cin Ṭial ka si. Ka nu le ka pa cu Zoka peng Bualtak khuami an si. Kan pa hi Pu Lai Biak Lian si i Siangkhan si. Fanu pahnih kan nei i Hannah le Emily an ti hna. Keimah cu Hakha sizungpi ah khan a hnu bik cu OG ka ṭuan i mah dih hnu ah cun hika hmun kan rak phanhmi si. I atu bantuk kan si dirhmun kan phanh tik hna ah hin Hakha sizung i kan hawile vialte te kan rianṭuanṭi hawi hna nih hi lam hi a hmaan hi lam hi a dik tiah a ṭha tiah kan ruah i kan i thim i lungrual tein kan bu tein kan tuah dih hna. Mah tikah hin ngaihchihnak zeihmanh um lo mah lam hi kanmah nih kan zulhmi si. Sinatein mizaw kan zoh tikah khan cun ti mizaw ca kha cu kan ruat ṭhiamṭhiam i sizung kan kai lo lawng kha si ko a leng ah zeitindah mizaw kan zoh lai ti kha cu khuang khang kan rianṭuanṭi hawi kan u kan nau ra khua nu khua pa te khan khuan khang hna i a leng ah mizaw kha kan zoh ṭhiamṭhiam. Mah ti cun sizung kan kai lo lawng kha si ko. Te khan natein mah vialte lak ah hin a ba bikmi cu kan nau le hi an si. Khua kan nau le hi an fim tuk fim lawng fim i thinlung ṭhat lo ah khan cun ram ca ṭhahnemnak chuak lem lo cu mu annih cu an fim cucun an thinlung ṭha mizaw cungah dawtnak an nei khua zong an ruat kho mah ti khan anmah nih khan a biapi dik cu anmah hruainak thawngin khan tikhan kan kal khawhmi si. I emergency operation tete um khan cun sizung ah te khan kan tuah kan unstable in khan tuan tein kan chuah hna a leng ah te khan thlop ṭhan kha si. Natein a hnu ah cun sizung zong ah khan mizaw zohnak nawl kha um ti lo. Cucun kanmah sibawi te sizung ah siamah te sizung ah sizung inn ah khan ihnak nawl um ti lo um khawhnak nawl um ti lo caah khan an lungfak tuk mah zan khan kan hawile cheukhat sibawi te kha cu Rangkun ah an kir Rangkun kan ti le Kawl lei ah an kir hna. I kannih zong kha te khan Mizoram kan rak phan ve hna kan i ṭhenṭhek dih hna i te khan i Mizo kan rak kan rak panh khan cu keimah le ka hawinu lawng kan si. A hnu kha cu kei ka ka ngam lo i ti ka fale kan pa le kha kan rak ra ve ko kan ti kan chung tein atu hi Mizoram ah kan um. Kan um zong ah khan kan um sawsawh hlei lo zingka zanlei Jararam rak phan ciami siseh ti a phan tharmi siseh inn nih a rak i zohtermi tete kha cu te khan kan si khawh tawk te kha free in kan zoh ve hna. I Mizoram kan phanh ka in maw atu tiang hi Mizo inn i ka zohmi hi zohman ka lak min um bal rih lo. Kanmah ralzam chung hin cun free lawng tein ka zoh ko hna. Zohman te lawng kha cu keimah Pathian nih a kan pekmi fimnak le damnak si ve ca khan hi cu ka tuah khawhmi si ca keimah kaa pek khawhmi te si ka ti i kan phanh kan tu tiang inn i ti i rak ka zohmi te hi cu thongkhat cun tling ve cang lai dah ka ti. Cun keimah lawng si lo kan hawile dang zong kha khan an si cio ko. Cun pakhat le pakhat kha kanmah sizung kan um lio khan cun specialist kan kanmah le line cio kha kan zoh i atu bantuk dirhmun ah khan cun kan sin rami paoh kha zoh hau i kan thiam dih ve lo. Mah tikah khan skin lei a si ahcun skin doctor kan hawile kha khan messenger in khan ca kan kuat hi hman kan thlak hi zei si rak kan chim kan te te khan ngakchia kong si zongah tamaro physician te khan phone in khan pakhat le pakhat contact kan nei cun a caan ahcun online khan te khan mizaw zoh khawh zong kha kan i zuam online consultation zong kha kan hawikom le hruainak in khan kan rak tuah hna te khan online zoh khomi nih zoh si mipi nih a zohmi le tuin in khi har bak in rethei bak in a rak zohmi kan hawi le zong khan um ve. Covid lio zong ah khan nan theih ko lai i sizung kan kai lo na tiin a leng in te sizung lo in zeitluk in dah sabawi ti nih mizaw cungah an rak tuah te kha cu nan theih dih ko lai thihnak pek nunnak pek tiang in an rak tuan hna i mah kan hawile pawl sabawi pawl zong kha philh khawh lo an si. Zeitluk in dah an rak i zuam timi mah hin sabawi ti hi sabawi ti siamah ti medical zeitik paoh team work se ti minung pakhat lawng nih tuah ngah lo sabawi ti lawng zong nih rian kan tuan kho lo. Sichunh piaktu sipek piaktu thianhhlimhnak le tanhshi la piaktu ti khan se kan bu te khin rian tuan peng kha si an dihlak te hin mah covid zong in khan medical pawl hi ti ka upatnak hna hi ka lungchung ka upat tuk ve hna. Tikhan kan i khualsat hna kan um hna caan ah cu kan lungdongh caan te zong vun um na tein chikkhat lawng kha si ko kan lung ṭhuang ṭhan ko kan tei hrimhrim lai timi thinlung kan neih ca khan mu i February ni khat khan tuhlan i kum khat a tlin bak in khan hika Lairam sizung LCMC nih khan rak kan ṭuan piak ve ko kan sinah an ti i Lairam hospital ah khan volunteer phun in sabawi ka ṭuan. Ya cun hika leimi kan si lo caah khan cun zei lo pi khan cun ṭuan ngah lo caah khan ti volunteer minute doctor tin khan ka ṭuan i Pathian nih hi cu a caan a ra a zan a za cang a ti caah a ka pekmi si ko te ka ruah kan chungkhar te zong kan i lawm tuk. Ya ti cun hika sizung ah hin kanmah ralzam Lawngtlai i rak phanmi aa zohtermi hi an tam tuk. Nitin te Hakha Thlantlang tu hi cu hika lei phanmi hi cu an tlawm. Natin Matupi lei Palawa lei a harsa tukmi zong an tam tuk. Mah tik ah khan holh kha kanmah Hakha holh Lai holh zong siseh mu Lai holh khan an holh an i harhmi zong um. Kawl holh te hna an hmang deuh tik ah khan Mizoram ah cu Kawl holh cu hmannak hmun cu um lo cu mu mah ti khan a caan ah cun Mizo zoh lawng si lo khan specialist dang te pawl nih zoh zong ah khan holh let te hna ka tuan caan zong um. Cucun sidin ding an pekmi te hna tial piak hi ti bantuk zong kha an lungpian lo cun Kawl ca kanmah ca ti bantuk in khan an si cung zong khan ka tuan ka hei tial i mah tik cu a hnu khin khua ka ruat ah ka ṭhahnem a hlan ralzam kan si ka khan cun ti chikkhat te cu Laitlang lei ca khin mi zawn ruat lo mi hna kan lo ti bantuk an kan ti khan kan lung ṭha lo ngai nang kan kal tak te bantuk an kan ti pah te khan na te tu cu hika lei hin ka ṭhahnem ngai ko hi ta te khan ka ruat i ka lung ka ṭhawng ter ṭhan i March thla in khan cun Norway in khan Sia Peter Ngaidam kha rak tlung i ralzam khem ah kan kal lai i mizaw na kan zoh piak lai si khi cu kanmah nih kan cawk lai ti i kan i lawm tuk mah khan ralzam khem i mizaw zoh kha cu tukum ma thla in khan ka thok i amah a thok na in khan mu i kan zoh an i lawm tuk te khan khem i kan va kal tik hna zawtnak tampi an rak um kun an rak i in ko cu an i piah lo te khan an i in ko te khan mah vialte te khan si kan khuruah khi har tuk mah khan keimah lawng si loin khan ti Hakha sizung in kan hawi le a rak rami siamah ti a ṭha tukmi a fel tukmi kha an um ve hna anmah nih khan kan mah pawl ha khan te khan kan bun khan mizaw kan zoh hna i atu tiang hi mah Siapi Ngaidam nih khan voi hnih a kan zohpi cucun atu CHO kanmah Laimi sabawi te i i fonh in tuahmi te CH Health Organization hruainak zong in mobile clinic te pawl mizaw zohnak kan nei tawn cucun NGO lei in Doctor Without Border zong nih khan an kan hruai caan um. Cucun Rebecca Fanai te nai te ah si cun ha rangkun in khan ka hawinu nih khan voi khat te si kan cawk piak le rak ka zoh piak ve ka si har tuk ti mah te khan tinak an atu hi kemh ka kal khawhmi hi voi 20 le voi hnih si cang i cucun mizaw kemh i mizaw tete kan zoh khawhmi hi rel khawh tawk a cinken khawh tawk hi 1700 si ma kha cu keimah ka cinken khawhmi mu. I sibawi kha cu kan kalnak camp ahcun sibawi kha cu keimah lawng ka si tawn ko i siamah te he te khan team in khan kan kal tawn hna. I camp kan kal tik ahhin camp mi mizaw tete hi zoh ahhin duh an nun tuk ning hi an yuta tuk yuta hi cu lai in ka thiam ve ti lo i an yuta tuk cucun an thianghlim an inn tete hi rua inn tete in khan an hme tete in tuahmi si ko na thianghlim ten thilri an ngeihmi zeilo tete zong hi um tete zong hi tleu te khin an chiah hna te khan dum an tuah cheukhat cungah ar an zua te bantuk khan maw cun tui za caan ah tui an kawl rua an sah te bantuk kan hnulei zong rua an sahnak pakhat a kut ah aa tan deng bang mah bantuk hna zong kho um hi ma te khan an si rianṭuan duhnak thinlung hi cun nei tuk na te khan rian hi a tlawm kuli ṭuan awk te pawl zong hi um tuk lo an hmuhmi rian paoh cu khan an ṭuan ko i duh nung tuk i Doctor Without Border khati tunai ka vun chim bang khan direct pin cu rak phan mi si lo an an phanh hlan ah hin survey in tuah ta hika Lawngtlai i kan pa pakhat he an i pehtlai i amah zong nih kan tenpi ti khan survey in rak tuah i an rak rat hi mah kan pa tu cu a min chim awk a duh amah nih khan min chim te pawl cu duh lo min lang duh lo ca khan mu i survey in rak tuah ahhin Doctor Without Border France in rak rami nawlngeitu pakhat nih khan survey rak tuah i camp a rak kal i hi tluk i bia te pawl kan hal tik hna hin li an chim lo tuk ning hi fiang te an yuta tuk ning te khi duh an nun ning te te khi zang ka zang fak tuk te cucu nan nei ma cucu nan nei ma kan ti hin ni zan ti ni ah mah pawl cu an rai an kan pek cang te an ngeih hme te zong hi kan ngei cang te khan an chim te hi cu hau ti lo sema hi cu kan i za cang ko te phun khan an neih mi tlawm te cungah khan satisfy nak thinlung an hei neih ning le kauhnak te an neih lo ning kha maw makha inn chung hin ka lut i ka va tap ta ti ko holh kho lo i te cun hi bantuk in a yu ta mi le mi ṭha mi tete hi zei ruang dah hi bantuk dirhmun hi zei ruang dah an phanh timi ka ruah hin ka thinhung ka lungfak tuk te ka ngaihchia tuk i ka holh kho lo i anmah hmai ṭah cu ṭha lo ti inn chungah ka va saupi ka va um ti mah nawl ngeitu nu nih khan mu i an caan hin si khawh chung zuam khawh kan i zuak kan i zuam ko lo i ti survey an tuah lio ah khan a rak kan chimh i mah an rianṭuannak zong kha Pathian nih khua khan taktak i atu ah hin Doctor Without Border nih hin kanmah lei chung hi cu ti Mizoram chung i ngandamnak lei ralzam ngandamnak hi cu tampi ṭawan an lak khawh cang. Nate annih khi criteria um ve i zohkhenhnak hi zei bantuk mizaw khi dah zohkhenh ding timi khi um ve. I camp ummi si lai, emergency deuh si lai, ti bantuk si. Mah cancer te hna cu aa tel ve hoi lo, hei ti bantuk mu. I mah i anmah criteria chung ummi paoh cu sizung an luh tik ah khan sizung an chuah tiang an dih tiang an i an dih mi vialte kha ṭawan lak an pek piak dih hna. I camp te pawl anmah thong in kan va kal tik zongah khan camp i mizaw hi cu thisen te pawl chak kha a hnu ah piah zohter ṭhan hau timi pawl zong kha thaizing ah motor an va thiar hna sizung ah te khan an rak an rak zohter hna an khi an va thlah ṭhan hna motor hen te khan mu an zohkhenh khawhmi cu tam ngai te i anmah theih loin khan a zaw i sizung rak phanmi emergency camp mizaw an um zong khan a rannak in khan mah kha phone kan chawnh piak hna an rak phan cang an harsa ti khan kan chimh piak i LCMC ṭuanmi sibawi te hrim hi an tang tuk ve kan physician nu hrim hi cu an rat hin hi cu phone hi chawnh zuzok hna i cun an mah theih hlan cu phaisa kha mah te liam ding stick a khan mu phone hi chawnh zuzok hna i ma khan an an chat te ah khan Doctor Without Border te kha tial piak hna mah tin tin hnu ah khan cun aman paoh kha an mah nih liam piak dih kha si cang te khan camp ummi ca khan cu te khan zohkhenhnak kha um ve. I natein innhlang belte hi innhlang pawl hi cu mah tein zohkhenh dih si mah tein ngandamnak le i zohkhenh zong kha mah ti tuah piak kha um lo i mu innhlang kha cu mah te khan i tuah dih kha si ko i hmailei ah cun innhlang ca zong hi atu data an kauh lio kan pa le le anmah zong an i zuam lio i hmailei cun innhlang ca zong ah hin ti khawh cu kan i zuam le an ti. Natin atu ah hin ralzaam cu minung Mizoram phan mi hi kum thum hrawng kan si cang i ti minung mah vialte ca i vun tuah dih timi hi cu a fawi cu fawi lo cover khawh lomi zong um ko mah te na liam zong tam tuk ṭhiam tampi an liam piak ko bu ah hin harsa tak in sibu zong ah cawi bu zong in mi ti chungkhat pawl nih rak zohkhenh bu zong in aa veimi pawl zong kha tam cun tampi an tampi ṭhiamṭhiam ve ko. Cucun keimah a caan um lo ca khan ka chim duhmi paoh kha ka chim dih peh dih lawlaw ko lai te. Cucun camp i ummi pawl zong hi bawmhnak tete nan hmu pah maw tiah kan ti hna a um ha maw ti cun theih nan duh ko lai ti. Keimah zong kha camp kha cu a fiang tein bawmhnak kong kha ka theih ve lo caah khan ka hal chin ve tawn ka hal chin ve hna i cheukhat camp le camp khat zong hi ni lo cio lo cheukhat kha cu phanhka khan tlawmpal te bawmhnak hmu deuh i atu ah hmu tuk ti lomi zong an um cheukhat cu phanhka ah khan an hmu tuk lo nan tu ah hin tlawmpal kan hmu deuh cang timi zong an um. Naite a hnu bik kha cu Adara an ti ma mah nih khan camp pawl kha a herhmi tete an pek hna chiti facang te bantuk cu anih kha cu camp um lomi inn hlang zong pek dih si. Kan nih zong kan ting ve voi khat kan ting ve kan i nuam tuk. Maka chiti le facang le zeilo te pawl si pe te pawl nu ca herhmi tete te bantuk te pawl zong kha pek si. Bawmhnak ngan pipi UN lei te bantuk in cun a um lo tin ka theih. I zat awk tlak cu um lo e sina ti khan tlawmpal tete an hmuh zong ah khan i lawm tuk ko. I a hlei bik in ramdang i rak tlungmi kan pa le kan u le kan nau le pawl an rak kan tlawn tik caan ah hin cun an i nuam tuk. I camp te pawl an va len a laksawng te an pek hna an zohkhenh hna mi kha an i lawm tuk. Nai te zong kha camp pawl nih khan an chawnh i sema Christmas cu kan camp an rak hmang ve u, nai te US rak tlungmi kan pa le nih Christmas tuahnak laksawng an kan pek an ti i mu. Tikhan an simi cung te ah khan an i lungsi, an i lawm. Cucun i ramdang i bawmchantu u le nau pawl caah hin thla kan cam tuk ti si. Mah camp i a ṭuanmi kan nu zong nih hin ka khawmh hna i tikhan camp i bia an ti an sak piakmi hna khan thla kan cam an ti. Kan hnulei kha siamah nu pakhat nih khan ei kaa choknak ah khan mi kha an ṭap tuk i zeidah cang hnga mithi an um hnga tiah ka va kal ti i ani camp i bia an ten rak sakmi ah khan kan ralzam kan nu le pawl le tampi kha khan an rak i bu i lungkuai tak an thlan rak cam an rak tap mi kha rak si. Ani mithi an um rua te an vak an va tlik hnawh hna ti si cu mah te khan thlacam zong khan ṭang tuk ko. Voi khat zong ah pakhat nih a ti i a kan bawmchantu pawl hi an mithmai kan hmu hna lo na tiin thla kan cam piak peng ko hna i te khan thlacam cu an ṭhawng. Cun Mizo kan unau pawl zong nih an kan dawt ko. Kan pawngkam ummi tu tiang umnak nawl an kan pek, kan pawngkam ummi an kan dawt. Si khawh chungin ralzam ti zongah zei kan ti lai zohchuknak zei zong khi um lem lo. A hlei in cun pakhat aa telmi cu ramdang ummi kan unau pawl nih nan kan ṭanpi tukmi an hmuh tikah hin hihi kan i dawtnak pakhat a fekter chinmi te a santer chinmi pakhat zong aa tel. Mah ca hin ramdang ummi nih hin ralzan hin rak philh lo tein hmailei zong hi bantuk in hin rak kan thei zungzal u law rak kan tlawng pah lengmang u. Cucun theihnak te hi ka lei nawl neitu he zong hi tin pehtlaihnak nan tuah lengmang mi hi mah hin a kan unau le cheukhat cu zeitluk dah kan dawt ti cun kan hnulei kha camp kan kalnak pakhat ah motor kan hlan mi pa nih khan ah kei cu ralzam pawl an tlun tik ahcun ka tap ka tap te ko le zei lo tuk le ka sum kho bal lo ati. Zei lo kan ram ṭhat tik cun kan tlun tik ahcun kan tlawng ve te lai, kanmah ram zong a nuam tuk Burma lam cu kan ti. O Burma ram cu a nuam tuk ti thawng kan theih peng kan i tlawng te ve hna lai ti khan cheukhat cu nan tlun tik kan ṭap lai te pawl atu ah a chim cia mi zong khi an um ve ti khan siaherh tuk mi zong khan um mi mu. Ngandamnak lei zong in siseh, a dangdang pawcawmnak ca zong ah siseh, a harsa mi zong tampi cun um ko. Yungkan mi ti a kawl chih mi zong khan um ve ko natin hi bantuk in ramlang lei din thazaang nan kan pek mi, nan kan zohkhenh mi nih hin tampi kan tha kan ṭhawnter, kan tha a kan tlawm lo in maw tamnak ah a cang timi zong kha chim ka duh. Hmailei zong rak kan philh hlah u, rak kan ṭanpi zungzal ko u. Mi kan zohkhenh hna le mi kan dawt hna mi hi cu zeitik hmanh ah i ngaihchih um lo tiah ka ruah. Ka dawt ruangah kaa ngaihchih timi cu um manh lo i kan pekchanh manh hna lo mi le kan zohkhenh manh hna lo mi tu hi hmailei kan i ngaihchih tawn i kan ram hei ṭha selaw atu ah pechan rih lo mi hna um sual si ahcun hmailei ah i ngaihchih khawh zong si. Ngaihchih tikah cun mah tikah khan cu kan herh ve ti lai lo. Mah bantuk kha sa atu bantuk in kan ram nih herh tuk lio te ah hin te a si khawh chung tein rak i zuam cio ve u law si khawh tawk tein rak kan bawm zungzal ko. Ramdang ah rianṭuan a har tuk ti thawng kan theih ko. Hi tluk in kum hnih si cang i ti kum hnih si deng cang i hi tluk in rian nan ṭuan nan thabat mi chung in kan ca dawtnak tein nan rak tuah nan rak pek lengmang mi ka ruah caan caan cun hmai khah lo tuk hi si ko. Sinatein kan techin fapar tiang a hmun dingmi ca lam kan sil lio si caah khan kan i tel ve lo ahcun kan techin fa kan fale zong an hmai khah lo dingmi kan si ve ko ṭhiamṭhiam. Mah ca kan i zuam hau. Cucun pakhat chim ka duhmi cu nunnak thap in aa pemi kan unau pawl Pathian nih in lam in hruai zungzal ko hna seh. Mah ca hin cu thla kan cam peng hau paoh an si cio ko lai. Thlacam lo hin cun zeitin hmanh in Pathian tel lonak in hin cu zeitin hmanh in teinak um khawh lo caah khan mah caan thla kan cam. A hlei bik in hi bantuk nunnak thap tiangin aa pe ngammi, dawtnak a ngeimi kan miphun hawi vialte, kan unau vialte i an chungkhar pawl ti thihnak a tong cangmi kutke zong chanbau cangmi timi in an chung an chungkhar pawl vialte cung zongah khan thla kan i campiak zungzal ve ko hna. Hnemh zia hi kan thiam lo. A hlei bik an chungkhar pawl ca ka ruah ah hin mu kanmah cio zong cu kan chung le hi mah tin um hna selaw thi le lo in um sual hna selaw nunnak pek tiang hi zeitluk in dah kan har cio kan thinlung ah ka feeling le timi ka ruah ah hin an chungkhar vialte zong kha kan i upat tuk hna. Pathian nih hmailei tu ah na ngaihchiatnak cu a theih philh hrimhrim lai lo timi kha ka zum i atu bantukin hmailei ah i ngaihchihnak um lo ding tein kan si khawh tawk dihlak cin pekchatnak in rak ṭang cio ko hna usih. Thlacamnak in ṭang hna selaw kan tei hrimhrim lai caah khan tei tik tu ah hohmanh mithmai bi lo tein kan si cio lai timi kha chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Kei kalnak ding camp dang ah plan um caah khan emergency plan um caah khan a dih tiang ka um kho lai lo, rak ka ngaithiam ko ti zong chim ka duh. Ah sama Dr. Boy ah kan i lawm taktak si. Atu nanmah nan rianṭuannak te sia sia doctor te sia siamah te siseh nanmah medical lei kan ti lai cu ti mi hi atu lio ah zeitluk in dah COVID hin aa thawk i ralzam in ral in ti hi atu ah khan si nan dirhmun hi na van chim tikah hin nan dirhmun khi zapi nih kan theih lo theihpi lomi nan si natein zeitluk in dah mu rian nan ṭuan timi khi na van chim khin a van lang tuk i atu bantuk tete an tuahmi pawl person of the year hei ti bantuk le zeitin ti ma hei bantuk pawl ma nanmah pawl hi thim ding khin an si ting ka ruah ka hmuh ning ahcun mu an hei thei hna lo natein biatak tein ti nan rian ṭuannak hi a thukmi si ṭung natein a biapi bikmi rian a rak ṭuanmi nan si timi te kha van chim ta ka duh i si a ca zong na ngei lo ti ti ca zong kan ngei cio hna lo i ka hin kha Pu Van Thawng zong seh Siang zong seh law ka zan siaherh mi pakhat pahnih te van hal ta ding in ka van sawm hna. Siseh tuzan lei ah Rungtlang au thawng kan zohmi kan mipi nan zapi cung kan i lawm tuk timi kha vun nolh ta ka duh. Tuzan ah kan zohmi nan tam. Cun kan kan sibawi te pahnih nan caan aa te tukmi atu nai bantuk in te rian dang le appointment dang tampi um bu an kan tenh caah khan kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun na kan tet awk zong a si ve ko tiah ka ruah fawn. CDF Hakha dirpitu kan si ve i ka dangdang ah zeitluk man in tuan hmanh ah kanmah sin an i tel ve lo ahcun nan si he rem lai lo tiah keimah zong ka ruah ve. Hi hmailei zong khan tuzan kha caan dang ah nan neih ca khan tawi deuh nan i tel lai hmailei ah khan zeikan te nan rak i nolh than te lai timi zong kha keimah pumpak vun in sawm chih kan duh hna. I si kan lawm tuk tu nai cungah chim bantuk khan keimah pakhat te Dr. Boi ka hal kan duhmi belte cu ralzam hna an har kha tu bantuk in te a har ti chim ah hin cun tu ramleng mi ca hin cun har ko an har lai ti hrawng hrang khin cun kan zeikan te la a thuk lo kho men. Asinain mit mah atu bantuk in mit vun hmuh zeikan te kan mit nih a vun hmuh kan feel nan ato atu i French nu na ti ma an hoi nu sibawi hnu na vun zoh hna i miphun dang hmanh khan zeikan te ngu ngi thla ṭahpi mi hna kha si te kha bantuk kha si. Kan nih hmu lo mi ca cun feeling dang zong khi si ko hnga i zeikin te lai atu ralzam timi dirhmun chuah hi ral kan thawh ca khan an zam min si te ko. Ral kan thawh ruang ralzam khan um i mah ral kha a daih zok hau a daih kha cu ralzam kha dih ding si. Nanmah zong kha tu bantuk a hlei in ralzam ca nan rian nan thazang dih mi kha zeikin te lai hmun dang tu kha kal ding si. Nangmah na ruahnak tia hin te zeitluk in dah ral he tei zok si ti na duh i ma vun tei ve nak ding hi ralzam a dih nak ding hin zeidah mipi nih kan tuah hau timi kha tawite na vun chim kho la ma? Hi ralzam a ṭha lo tukmi mi ramdang kan zam i a dihnak ding ah ramchung mi siseh ramlang ramleng ummi kan si ah zei bantuk in kan ṭan ah dah ralzam hi a dih tuan lai tiah zei kan ti lai na ruahmi ti kha na mun kan chim kho hnga ma? Ka lawm. A dih zok te ka duh nak tuk ahin cun mu tuzan hin dih sa thaizing ahin kan tli dih cerh ko le ma kha sa kan kan zuang ko le kan i ngaih tuk ahin mu i a dihnak keimah ka ruahmi cu a hmasat bik ahcun Pathian nih a kan umpi lo ahcun zeitluk kan ti zongah kan ti kho lai lo. Mah ca hin minung pakhat hmanh hrelh loin hin kan zate hin thlacam hi cu kan daithlan lo hau. Pathian nih kan thlacamnak cu a theih zungzal caah khan cu kan van ṭhat biknak cu Pathian fale kan si caah khan a hmasa bik ahcun anih rian si kei ka rian si lo tiin kan um ahcun hi hi zeitik hmanh kan tei kho lo kho mi si. Ei kan zate in ngakchia bik in upa bik tiang te kan rian hi vunṭhan kan si le vunṭhan nih zeidah kan tuah ding kan i theih ko tu lio ahcun mu hi kan tei khawh nakhnga ding caah cucun mino hna nih zeitin upa hna nih zeitin pitar hna nih zeitin te khan kanmah le kan si khawh tawk cio in khan kei cu kei ka si lo zongah poi lo keimah thawng lo in a si kho ko ti bantuk ruahnak thinlung ngeih lo khan kan zaten lung i rual hna ning law i kan si khawhnak kan dah cio in khan rak i tel u silo cu tuan mi cun thlacam bu tein kan si ahcun tuan bik ah kan tei ko lai tiah ka zumh. Ka lawm. Siseh kan lawm. Cungah ka lawm. Siseh keimah ka vun i ten ta ve lai cungah ka han Dr. Bawi caan nan caan te hnot lakah caan na vun kan pek i na cungah tampi kan i lawm. Cun Dr. Mang zong meeting he zeidang he caan nan ngei ko nan caan nan kan pek i kan i lawm tuk ti kha masabik vun chim ta ka duh. I vei ah biahalnak tuah hlan ah tlawmte vun zai ta ka duh i nan vun chimmi ah hin ka thinlung phun dang ngai tein a um. Kan chim duhmi cu Laitlang kan dirhmun in kan ram dirhmun in sianginn pakhat kai kan kai tikah zeitluk in dah har ti kha kan zapi theih dih si. A cheukhat hna nih cun nu le pa hna nih saṭil hna zuar piak si. A cheukhat hna nih cun inn le lo tiang hna zuar piak si. A cheukhat nih cun suingun chawva i khonmi hna tiang kha he a dih um ek in hman ni. Cuticun kan miphun a sianginn kai kan si. Hi bantukin doctor pakhat si khawhnak ding caah hin zeitluk in dah nan family le nan sining nih zei harnak a rak tuar lai ti hi vei ah fiang tein hmuh khawh si. Asinain cucu i nan i ruahchan vemi cu tihin ka hei dah ko i hmailei ah nuam tein innchungkhar va um te ding le nuam tein lahkhah te hna va hmuh ve ding kha nan i ruahchan ṭheo ko lai i ma cucu vialte cu zeimaw nan vun ṭuan ah atu bantukin thil a vun can dih tikah hin khatlei in ruah hin a tiah vei khi khi bia le hla nih a zo lo. Hi hi vialte nan thil tuahmi cung zong upatnak kan i pek hna i cucu vialte bak cu kan miphun le kan ram caah tiah vai ah nan dinhtak bak ko i nan pawcawmnak ding a simi nan lahkhah zong ṭha tein nan ei ko mi bak nan dinhtak i hi bantuk i miphun le ram caah CDM nan tuah lawng hmanh si loin nan va umkalnak kip paoh ah doctor vai ah mizaw nan zoh hna he nan si khawh tawk in nan i zuam ṭhan mi kan zoh tikah hin upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo i ka chim tawn lengmang mi cu minung kan nunnak ah hin a biapi bak mi cu Pathian si a pahnihnak ah kan doctor te nan si ka ti tawn. Cucaah cun hi bantuk minung nunnak a khamh khotu kan doctor te hna atu ah hi ralzam hna he tiah nanmah zam lawng hmanh si lo hin nan i dawtmi cungah hin miphun vialte zong nih upatnak kan i pek hna i hmailei ahcun democracy nih hin hmunhma ah hmunhma ṭha aan pek ve ṭhan te ko hna lai ti te kha vun chim ta ka duh i vun zai ta ka duhmi cu vai ah hi tluk in caan nan pek i hi tluk nan sining nan ngaihchia chawva Nan hmuh hnga dingmi vialte nan kaltakmi lakah nai hrawnghrang Hakha hrawngah tawcor lei in Hakha khuachung hrawnghrang in zung a kaimi hna an um pah len rih i ma cucu kong ka ruah ahhin ka lungfak ngai. Uh, vai ah khi zei ka ti lai. Hi tluk in miphun nih a hram cuahmah lio ah kanmah kong lawng i ruah te hna thil kan kalmi hi vai ah a poi ngai ṭheo tawnmi si. Hihi zawn hi atu kan Burma ram chung i kan tei lonak bik a liam cia kum tampi hi bantuk i harnak kan tonnak le kan dohthlennak zong ah a liam cia tampi kan pale hna nih rak tuah i kan tei khawh lomi hi ruang na si ṭheo. Ca cun atu bantukin vai ah kan doctor tete hi mun vai ah chungah caan nan pekmi chungah hin zohchunh awk tak taktak nan si. Laitlang i ummi vialte hna zong nih CDM a tuah rih lomi hna zong nih kan i zohchunh hna awk bak si. Cucun a pahnihnak ah vai ah micheu cu tenda kan ti i kanmah ca zawn ruah lawng hna zong in he tenda rak bawhmi zong kan um len. Hi kong hna ruah zong ah hin vai ah lungfak ngai si i kan theih pah lengmang theo kanmah zong kan si khawh kan hngalh pah lengmang hna i cucaah cun hi hi kong hna zong hin biatak tein tuzan i tenda tuah cuahmah mi hna zong nih he tiah zungkai aa tim cuahmah i special sar i zungkai aa tim cuahmah mi hna zong nih rak ruah ding ah nan biapi ngai rua te ka ruah i cun a pathumnak ah mino he tiah thi dengmang i ral an tuk i ral an kah cuahmah lio ah motorcycle i citan Hakha lam cung ah vak cuahmah mi zong mino tam lak an um rih. Hi bantuk thinlung put nih democracy a kan phanhpi kho bak lai lo. Cucaah cun atu i kan doctor te nan biachimmi nan holh relmi ka vun ngaih tikah kan upatnak sang bik kan i pek hna i hi zalonnak kan hmuh tik kan ram nih dohthlennak kan tuahmi nih teinak a hmuh tikah cun miphun vialte nih upatnak an i pek hna lai ti te zong kha hika hmun ah vun chim ta ka duh i i biahalnak vai a donghnak lei te kha si ko sehlaw pakhat te ka duhmi cu caan tampi ah khi an kalnak kip ah ralkap nih zeimaw caan ahcun khua tampi an khangh hna i harsa taktak in mi ramdang an zaam i cucu an zaamnak hmun ahcun zawtfahnak nu sinak hoi hna cun harnak tampi an tong hna i cu chung hna cun he tiah cucu an rem lomi hna an dawt lomi hna cu nan nih nih nan rak dawt hna he tiah nan rak zoh hna nan rak conghhramh hna nan mah nan si khawh tawk in vawleipi hna nih he an kan conghhramh piak hna misual an timi hna kha mu. Cu bantuk i amah um ten Utah te um ko mi hna khati i zei sualnak min a tuah lo mi hna he tiah nan nih nih nan rak dawt hna. Cu bantuk lakah khatlei kam in kan zoh ṭhan ve tikah he tiah tenda rak ṭuan u law kan sin ah zung rak kai u law cu ne khan ne tiah a timi hna minung lak sin zong ah he tiah cheu cu khatlei kam i an dawi cuahmah hna le khatlei kam ah zung rak kai u tiah an rak ti cuahmah ve hoi hna. Hi bantuk karlak ah hin zeimaw caan ah cun a minung hi khi kan tuahmi hi aa tuk rual lo tuk ti bantuk maw kan nih an nih ti bantuk hi zeimaw caan hi thil hi a um theo tawn i hika zawn te hin ta nangmah pumpak in zeitindah biacah na duh hna tlawmte nangmah nih vun chim khawhmi na ngei lai maw ti te kha ka ik biahalmi si sah law. Hi hi cu keimah ka ruahnak ahcun ti kanmah le tuanbia te kan i ṭial si ko i cheukhat cu anmah innchungkhar kha harsatnak ruang zongah si kho. Mah ti an mah kha cu ka chim kho ve lo i ti mah le tuanbia ṭial si ko i kha cu anmah nawl si ko zei ti awk ṭha lo. Pathian zei kan ti lai biacah ding zong khi a chim awk zia zong ka thiam lo. Kha cu an theih ko lai te ka ruah i mu theih lo bu in a timi cu tu ahcun a caan a vun sau tikin theih ding cu si cang ko i lungfian ding cu si cang ko i atu tiang zong i a ti kho lo mi kha cu kha cu anmah le an tuanbia te ni ṭial si ve ko ka ti ko. I macun donghnak bik te ah lunglawmhnak chim ka duhmi cu atu bantuk in kan kanmah kei cu keimah personal lunglawmhnak tu kha hi bantuk kan rak phanh tik zong hin zeitin dah kan paw kan cawm le ti chikkhat te cu kan lungre thei na hnu cu ka lungre thei lo cu Pathian nih khua khan peng ka u le ka nau pu ka unau hna zong nih khan te khan an rak an rak kan bawmh chan mah kan mah kan khua zong siseh Bawltak khua lei zong in siseh ti cucun CDM bawmhnak tete zong kha punghman te thlakhat thong sung nga zong kha lei zong kan hmuh ko ti bantuk te pawl zong nih khan ṭhahnemnak tampi an kan pek kan i lawm tuk ho paoh te a kan zohkhenhtu dihlak te cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh ka lawm tuk. Siseh ka lawm tuk Dr. Boy vai ah ka hin comment pakhat te mipi thai vun rel ta ka duh i ka hin nan comment hi kan rak lak pah theo tawn i donghnak si ko seh law cucun ka cungah sin a caan ka vun pek cang lai i comment na tial mi pa Mawi Van Khong ti si Dr. Boy Chin Tial Hana nu Pathian nih kan miphun caah a kan hmanmi pakhat kan miphun nih kan in bochan taktakmi a si. Amah minung sining hrimhrim hi miṭha, mi cungah dawtnak a ngei taktakmi a si. Pathian nih hmang chinchin ko seh. Salo kei ma vial ka caan salo cungah na cungah tampi ka lawm. A van chuak ding cang ruang te ka lau tuk. Siseh siseh okay siseh kan lawm tuk Dr. Boy. Tunai kha ralzam kha minung a chuak a chuak ma tu hi. Ralzam kha ralzam kha thong thum na ti ma zan na ti cu. Thong thum te ko. Thong som thong som thum. Alak kwa ma oh. Thong an ting kan thei oh Mizoram ah hin. Thong som thum. Tu lawng thei tu zan lawng na thei kha te. Atu motor nih ram leng pawl kan theih lo ning hi. Siseh Siseh kan i lawm tu kha siama bye bye ko kun tong than te ko kun na kha. Siseh siseh. Si, atu kha an i manh lo tuk caah khan mipi zong nih ruah zia van kan thiam ko ti kha van chim ta ka duh. Atu kan siama Dr. Mang zong hi a manh bak lo mi si a rannak in amah lei kan van kal colh ko lai. Dr. Mang kha nangmah te khin introduce van in tuah te lo ti ko nangmah nih khan theih awk tlak mi si har bik na rianṭuannak le zeilo pawl kha nangmah te van in chim ding kan van sawm. Ka lawm tuk. Tu Rungtlang au thong i rian neitu kan u le kan nau kan u le nan zapi cungah ka lawm tuk. Ka tel kho ve ka lawm tuk hringhran. Keimah hi Dr. Mang Cin Tial ka si i atu hi cu Chin Health Organization ah General Secretary in na ṭuan lio mi ka si. Tuni hika i ka telmi tu hi cu keimah pumpak telnak in si i keimah hi mah CDM ka tuah hlan ah hin cun Naypyidaw le Hakha Rengkun Naypyidaw deuh ah ka um i Hakha kaa ṭhialnak hi thlanga thlaruk lawng si rih. Ka ṭuannak hi Pine zung ah khan assistant director in ka ṭuan i mah khan CDM kan join hnu khan hitihin kan kan vak vai ve kan ti la cu. Atu atu lio ah hin cun kan rianṭuannak hi Ramchung ummi kan hawile mipi caah ngandamnak a pemi pawl ca i sii cawkpiak, sii kuat le mah cun hika lei i ralzaam pawl ca kha zei kan ti la refugee camp pawl ah khan kan sibawi te kan sayamah te khan kal i mizaw zohnak hi zarhkhat voikhat an rak tuah tawn i mah tu kha cu atu August thla dih khan kan ngol fund an kan pe ti lo caah khan kan ngol i atu hi cu CEBC charge bawmhnak in Aizawl ah hin sekhan kan tuah i mah hin kan physician zong an um le Laimi zong siseh CDF Aikhong mi zong siseh kan sekhan ah aa rak i thlopmi zong kha an um pah len. I atu hmaikum thok in January thok in hin cun refugee camp pawl he khan zeitindah pehtlai in rian kan ṭuan lai timi hi atu hi kan tuaktan cuahmah lio si. Kaa tel kho ve i kaa lawm tuk. Ah, si. Tha tuk na zeilomi khan na van rianṭuanmi pawl na van chim atu kha te sai nawn na kan chim khawh men ding khin si na te tu i a caan ka ngei lo na ti. Si. Ah, biahal awk zong ah khan keimah zong ka van lak lo ngai na van chimmi ah khan te zeilo lo ka hin ah ah Oh, a her ka hal ko pei lo pei ah theih na duhmi ma cun hal khawh si ko aw. Siseh, okay. Pu Van Thawng van hal awk tete na van ngei lama u siang nan mah van sawm hna lai. Eh, siselaw mati sia cun ka hin CHO na vun ṭuanmi kong te kha na vun chimmi hi CHO hi vai ah CEBC vai ah zeitindah a rak i form dan tlawmte theih awk ṭha hnga maw? A zeitindah nan rak delh dan cun zeitindah vai ah khi phan hi atu i tuan deuh na chim bantuk khan lo se fan a dih i atu CEBC nih khan fan a vun tuah ṭhan mi si. Khi ti khin a ra chom fan a ra chom tu khin maw nan tuan maw siloah punghman tein khuazei ti bawmhnak in nan tuan mi um maw? Oh, huali, makha cu sorry. Kalen pakhat caan ka kuat le kawl ca. CHO kong kha cu detail in khan chim kha kaa tim tuk lo caah khan si. CHO kha cu kan dirh dan hi atu CDM a tuahmi sibawi le mah cun ngandamnak le rianṭuantu pawl kan zapi te kan i komh i dirhmi khi si. Kan dirh i kan rianṭuannak hi low profile tak khin kan ṭuan ya ti cun Kawlram chungah a ṭuanmi kan hawi lan tampi tik khan media zongah kan langhter lo. Khoika hmanh ah khan kan rianṭuannak kha kan post lo. Ram chungah hin cun rian kan ṭuannak hi atu hi kum khat si cang. Kum khat si cang i mah hlan ah khan cun private tete khan kan ṭuan i kanmah le tik khawh cio tawk khan kan ṭuan i atu kha cu kan ti la project tete kan ti la cu mam tuk tete kha proposal kan ṭin i mam tuk tete khan kan tuah i atu Mizoram lei hi cu khi UNOPS India kan ti la maw India cozah nih khan refugee timi kha a pom lo tikah khan mah political issue ruangah khan kan ngol chungmi si. Me atu Mizoram chung i kan veimi zong hi kan ṭuanmi zong hi CHO min kha cu a va si deuh lo MSU MSU Mizo Student Union min kha cover ah kan i lak ziah ti cun kan nih hi license kan nei hna lo tikah khan maw MSU clinic ti tu khan kan si khan min kha kan bunh i mah tete khan refugee zohnak zong kha kan tuah kha si. E kan nih hi atu ka chim ca bang khan low profile khi kan si tuk a hau tikah khin mah kong he pehtlai in khan atu kha ka rianṭuannak ka van chim pah in aa tel sual na si. Ni organizational level khan cun atu tiang kha low profile tein kan um rih ko i herhnak paoh Lairam Laitlang chung i township kip ah khan cun kan ṭuan khawh tuk kha kan ṭuan cuahmah ko. Siseh, ṭha tuk ko vei ahcun nan ṭuanmi kan miphun ti karlak tete si khawh chung in nanmah le nan tuah khawhmi paoh kha nan rak tuah i cun kanmah lei zong kan si khawh tawk kan tuah ve. Kan mino hna si zong ah kan zapi tein mipi dohthlennak ti lengmang mi zawn ah khan a phi vei khi a result zong khi a vung lang pah rua te ka ruah i cun a hlei in kan doctor tete hrim nan cungah kan tuah kho lomi mi tampi nih tuah awk a ṭha lomi si, thiamnak ngei lomi nih tuah awk a ṭha lomi si. Cucu nan thiamnak hmang bakin nan tuah i nan khi nan i volunteer mi cungah hin upatnak kan i pek hna. Na cungah tampi ka kan i lawm ti zong vun chim ta ka duh. Cun keimah pumpak in ti nangmah lei na feeling te kha vun hal ta ka duh i hi tutan kan dohthlennak hi kan Burma tonbia dohthlennak ahcun khi a thawng bikmi khi movement a si kan ti lai cu mu. I mi hi hi thawng bikmi cawlcanghnak a si tikah hin a cucu a ṭhawnnak zong hi a hlei in kanmah Chinram zong ah pei ah kum dang ah a um bal lomi mantukin khin khi zei ka ti lai movement he ṭhawng hi zawn ah hin nangmah vei ah cu cun a si i cu a si tikah khi zei kan ti lai a biapi taktak cu hi bantuk hi kan cawlcanghnak a thawn khawhnak ding caah cun kan pastor te kan doctor te hrimhrim nih hin hmai nan kan sakpi caah surua te ka ruah a hlei in a dang tete tu hi cu a rak um pah tawn na ten tu chan ah biaknak lei in thlarau lei in a kan hruaitu kan pastor te pum ngandamnak lei in a kan hruaitu kan doctor te batak ten nan cawlnak thawng hin tutan kan dohthlennak hi hmai a batak ten kan fuang kan suang rua te ka ruah i cu kong he pehtlai in hi dohthlennak hi naa thawh lai hrawng hrang ah hin nangmah te decision naa chuahmi na khi na ruah mi cum ve len lai da te ko ruah. Mipi na hei zoh hna an hal lai ning zong na ruah mi tampi um lai ka kal tak hna zei dah lawh lai ti bantuk zong na ruah mi um lai ka kal tak hna lo ah hin ta zei dah lawh lai ti bantuk i khua tampi khi zei ka ti lai na ruah mi um theo lai te ka ruah i cucu te cu vai share awk ṭha hnga maw tiah. Na question cu a har tuk ning cu. Uh, uh, pei kan nih kanmah nih kan tuah khawhmi kha cu CDM tuah kha si ko i kan ralkap pawl tu nih an tuahmi hi cu kanmah kanmah sacrifice kan tuahmi he compare tuah uh, tuah tluk hmanh khi selaw anmah an tuahmi cu an nunnak bak thap in maw um, mipi caah ralram ralram ah maw har le fe tein a ṭuanmi an si caah hin anmah he i tahchunh awk hi cu kan ṭha hrimhrim lo. Kanmah kan tuahmi cu kan rian chuah tak te lawng kha si. Zei kan ti la, a hme tuk chim tak khi si lo. Atu dothlennak ah hin kanmah pine zung lio kha cu kan kan pu nih hin na ti i ku a si ti a van theih khan kan zapi tein a kan au i a rak kan timi cu 88 lio zong ah hin mati hin a si i mipi nih ralkap tei ti hi a um bal lo te. Mah ruang ah hin kan tei kho lo dingmi lam hi zulh hlah u, cun CDM kan tuah sual le ti zong a phang le sala cu. Lama lio khan CDM le am lo ti zong kha rak um rih lo. Khi nizan hrawng ah an tuah i khu a si i a thaizing zingka meeting ah khan a kan timi si. Nan zapi tein khua ṭha tein ruat u. Kan nih hi 88 generation a rak lonh cangmi a rak ton cangmi kan si caah hin kan tei lai, kan ti khawh lai, mipi nih kan tuah khawh lai timi hi zeitik hmanh ah i ruat sual hlah u. Nan career vialte, nan family, nanmah nunnak tiang an ṭhih kho mi hna si timi kha bia a rak kan ti bal. Zarhkhat zarh hnih cu zung kan kai hna i rian kan ṭuan rih ko hna nain khan kan van i ruah tikah hin hiti i ralkap kuttang i um umnak cha cun a leng ah kanmah tein Laitlang hna bantuk ah hin cun ralkap nih zeitindah mipi an rak kan hrem, zeitindah kan rak tuar timi hi rak theih cia dih si ko tikah khan kan zei kan ti la, kan thinlung nih a celh lo kan ti la. Cu mah lio ah cun kan tei lai ti zong khi kan tei ma tei lo ti zong khi kan rak i ruat lo, kan duh lo timi lawng nih khin kan duh hrimhrim lo, mah uknak hi kan duh lo, hitin an tuahmi hi kan duh lo timi bak in khin kan rak chuahmi si. Kan rak rian kan rak chuah tak hnu i thla thlaruk hrawng tu hin cun ruah ruah hram kai thawk a mi hi zei kan ti la, kan tei te hnga maw hi ti bantuk khi kan ruah caan um nain um zei kan ti la, kan tei lo kho men timi kan kan tei lo kho men timi ruahnak kan rak ngei bu hmanh in kan rak chuah tak cang. Na ralkap uknak cu kan duh lo ṭhiamṭhiam, kan tei lai timi a chuak mi kan si lo timi kha zei kan ti la, kai fiang peng ko. E a caan caan ah cun kan lungdongh caan um. Kan lung a dongh mi hi kei cu keimah ka rian le ka career kong deuh nak in hin kan nau le kan nau le ti an thi ma cun an kut ke bul, an mit hna a caw te ma bantuk tete kan ton tikah khin a pam tuk, kan celh lo. Ma bantuk tete kha zei kan ti la, kan hmuh tikah khin a har ngai, a har ngai i zei kan ti la, mah kan dothlennak hi cu a dongh tiang kal kha hau. Hi nunnak a pe cangmi kan ralkap pawl upatnak hrim ah khan kan ti la, a donghnak tiang kan kal hau timi kha keimah ka ruahchannak si. Aa tinhmi si. Ṭha tuk Dr. Mang na vai ah tu bantuk khua nan ruahnak nan tuaktannak thawng hin nan tuaktanmi hi democracy a thlarau kan ti lengmang mi cu si. Mipi uknak kan timi, mipi nih thimmi cozah kan timi a chuah khawhnak hnga ding taktak cu atu bantukin nan ruahnak thawng na si. Tu zongah nihin ni zongah he tiah kan cawlcanghnak tu cu teinak lei ahcun an tei lai lo tiah an rak kan ti ko nain nihin chun ahcun a tei bik kan si rua tiah ka ruah. Keimah nih ka ruahnak cun a ruang cu vai ah khuapi bak khi zei Hakha khuachung hei ti bantuk lawng ah khin ralkap an um kho cang. Khualeng vialte cu vai ah kanmah tein democracy in kan i uk cang ti thawng vun thanh awk khan aa vun laklawh deuh rih i mikhi sin lawng khi a si rua ti ka ruah i cucaah cun atu i a rak chimmi vialte kha nanmah tein nan i tuaktan ko bu tein nan chuahmi kha tu ah teinak ngaingai ah kan kal ko rua ti ka ruah i cucu nan cungah nanmah nan cawlcanghnak le atu nan khuaruahnak le nan khuatuaktannak nan spirit kha CBC cucu nan cungah tampi kan i lawm ti zong kha vun chim ta ka duh. Cu kong te he pehtlai in hi definition of democracy zong khi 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 si ko. Tu i demo kan timi le cracy kan timi khi holh pahnih an fonhmi demo cu people, cracy kan timi cu khi zei kan ti lai, tuanti ti kha ma kha what pahnih khi fonhmi si. Democracy kan hrin khawhnak ding ca cun rian tuan ti lo khin a kal kho bak lo mi si. Cucaah cun atu bantuk tein ṭuanṭi i khati kalmi sermi si caah khan tu in nan thil tuahmi vialte hi democracy a thlarau cu hika hin aa thawk ko ti te zong kha vun chim tak ka duh. Kan pa siang caan ka vun pek ve lai, caan na ngaih rih sa cun pa siang nih vai caan vun hman ve la. Siseh, Dr. Mang kan i lawm tuk. Kei cu tawite kan hal lai. Atu nai zong khan a vun chim fukfak mi kha kan hal lai tiah kaa timhmi te kha si. Nanmah kha hmunhma ummi nan si. Caan tawite kar ah Laimi kan fa kan nau hna nih an nunnak an pek, kutke tlamtling lo tampi nan hmuh hna tikah mah hi zeitluk in a tawi in dah kan ṭan hau timi te kha mipi sin ah khan a ka chimhpiak lai ka duh. Laimi cu i chim lo cu kan thei lo. Tu bantuk in kan au kan i sawm chih lawng khan lungfim mi kan si ca khan nangmah na si har tok te khan kan mipi hna kha na tonmi par in na lungfahnak te kha mipi sin ah khan sawmnak te kha kan neih piak law tiah kan sawm ka lawm. Ka lawm. Atu kan dothlennak kong ah hin khi ngandamnak le education te bantuk cu NGO le zei kan ti la embassy te pawl ah khin va hal awk a ṭha. Ya ticun humanitarian crisis harnak a tong bakmi kan si caah khan mipi bawmhnak cu khoika paoh ah khin va hal awk khi a ṭha. Asinain kan ralkap pawl ca i meithal ca zong ah siseh, kuan ca zong ah siseh, ralkap pawl ca herhmi vialte hi khoika embassy le UN zong ah va hal awk a ṭha lo. Mah hi cu mipi thazaang bak in kan ṭan a haumi khi si. E kan chim ṭheo tawn, kan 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 dothlennak hi a caan a sau tuk a rau cang. Mipi zong an an re thei tuk cang kan ti ah khin keimah zong ka rak chim ṭheo tawn. Asinain mipi tangka a thawmi mipi kan re thei tuk cang tiah kan ti ah khin ruah ding ah ka duh ngaimi cu Frontline bak i meithal ai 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 a pu i ral a do cuahmah mi pawl khi ta zeidah an lawng hnga te an an re thei tuk ve ko asinain kan nih kan tuah khawhmi kha cu kan family ca kan pawcawmnak ca rian kan ṭuanmi chung i a tlawm tete kha commitment pek i safatin te i thawh khi si ko caah khan mah hi cu kan re thei tuk cang a can rau tuk cang ti hin lo tein zaangfahnak tein rak kan ṭanpi rih ko u. Kawlram cu kan chuahtak dih cang, nan chuahtak dih cang ko nain atu kan dothlennak zong hi ramleng i mipi kan nu le kan pa kan unau bawmhnak um lo ahcun a zeiti hmanh in hi tluk zong hi kar kan hlan kho lai lo. Cu bantuk in frontline ah ral a domi kan u kan nau le an um lo ahhin hi tiang zong hi kan phan fawn lai lo. Mah caah cun zaangfahnak tein zei kan ti la zeitluk caan va rau hmanh seh thlakhat ah hi zat hi cu kaa thawh hrimhrim lai timi commitment te kan neih ahhin cun kan ti khawh ko lai. Keimah keimah zong hi mati hin thlakhat ah cu zat cu kaa thawh lai timi kaa thawh ning tein atu tiang hi Pathian dawt in kaa thawh khawh peng. E kei cu CDM ka chuah tak ko cang. Kei cu ka khi zei kan ti la Kawl ka tel pa ko le mu calo cun chim ka har tuk. Poi lo anga tuk nga tuk poi lo poi lo tel. Ka wun chi tuk cang ti in ruah bak lo in kan ti khawh mi khi cu hi ka ti khawh ri ma CDM kan tuah kan tuah pin ah na rian kan tuan kho ri ma kan tuan khawh ri ah khan cun tuan rih ding si ko. Ma pin ah khan tangka kan thawh khawh ri ma kan thawh khawh ri ah khan cun Pathian nih thluachuah kan pek mi kha i thawh khawh rih ding si ko i kei cu hi zat hi ka tuan cang i a za cang ti kha ti hin lo tein na zangfahnak tein thar kan chuah piak rih ko u. Mah cun mah kong he pehtlai in pakhat chim ka duhmi cu atu Hakha CDF kan nau le pawng ah hin naihniam tein a umpi mi hna kan naupa pakhat um. A thu ku a kai lio mi te si, specialist a kai lio mi te si. Kan i ton fatin te hi kan nau le kong kan chim ah hin a mitthli a tlak lo caan hi um lo. Ve zei kan ti la a caan caan a lung ngaihchit tuk ah hin fung a kan chawnh ve a kan chimh ṭheo tawn i zei kan ti la mipi nih kan thawhmi kha tam tuk tiah kan ruah nain kan nau le caah hin minung tampi an si tikah hin a herh bangmi hi tam tuk um rih. Fur chung chinchap kha cu an hnakhaw khi an mit an mit an hmai tiang hi cangvut a kai i zan an i zong ah hin ṭha tein an it kho lo. Hi bantuk dirhmun tiang si i khi an ei an din cu chim lo maw ni chiar zan ih hmanh ah miku thaw tein sarem tein i khawh lo bak in frontline in mipi caah ti bak in pum aa pemi an si. Lakha zong kan pe fawn hna lo i mah bantuk kan nau le kha zaangfahnak tein khoi ke picnic kan kal lai cucu kan tuah lai timi nan i ruah fatin te tangka hmannak ding tangka dih dingmi thil pakhat khat nan tuah hnik fatin te aw mah te hi zei kan ti la kan dothlennak caah zeizat tal a dih hnga dingmi thonghra si ahcun cu chung in zakhat tal hi cu kan nau le caah timi bantuk te khan rak kan theih piak peng u law zaangfahnak tein ṭhitum puai kan tuah lai thlacamnak kan tuah lai ti zong ah khan hihi ṭhumh khawh deuh si rih maw kan nau le caah hi zat tal hi kan kal kho kan kalter kho rih maw ti bantuk te kha zaangfahnak tein caan a rau a rau cang ko nain zei kan ti lai nan thazaang rak kan chuahpiak rih ko kan in bochan tuk ko hna. Ramchung lei nih cun hi caan pek le pumpek lawng hi kan ti khawh mi si. Tangka phaisa thazaang hi cu ram ramleng lei nu le pa le biaknak lei upa pawl le zei kan ti la pakhat cio nan kan bawmhnak lawng nih khan dothlennak he hmai kalpi khawh lai timi kha keimah pumpak hmuh ning le nawlnak te kha van chim ka duh ka lawm. Wow, ṭha tuk Dr. Mang na chimmi kha si. A ṭha tuk hringhran a kan ngaimi kan mipi hna zong nih te a thar in thinlung ah ramdaw lawng te nan si bantukin kan live kan ngaimi hi ramdaw bakmi nan si raltu timi kan si hna i tuzan in Dr. Mang van chim ruang hrim hrim ah hin Christmas shopping ah khat komi khat sila che hna usih timi te he kan thor hna ti Christmas shopping kan tuah lai ah zing kan cheu hna le keimah zong ka si ka tim tuzan Dr. Mang na vun chim hnu ah khan ka timh mi kha a vun zei kan ti lai thazaang vun ka pe ngai ngai keimah lila zong te timi kha vun chim Dr. Mang kan lawm tuk cun pakhat te tawi te kan hal chap rih ko lai mu tawi te lawng si lai kei he ka bia tawi tawn ko rua ka te na tawn mi lakin caan tawi te karlak atu bantuk in te kan nau le atu in hawipa tap lengmang na vun ti mi kha si nangmah mi ṭah mi lawng kha na chim i nangmah na ṭah ve nak zawn te na kan chim ka duh e amin na chim lai lo mi min kha cu kan chim lem lo na ti zei bantuk kan nau le na ruah lo pin te ruah lo min sibawi te cu tampi kha mizaw cu nan ton lai accident tong nan hmuh ko lai na tin atu bantuk minung nan vun hmuh hna tikah nan kut a phan mi accident a tong mi ral ne kah mi lakah na lung an to na lung an zekte na lung tha lo khun mi vun chim awk hna um ma a tha lai ma timi te thei ka vun duh ngai har cun harnak te la sina um ahcun na kan share khawh ka lawm. Eh keimah hi kan kan ka ṭa hi a voi tam ngai le zei lio zei lio ta ka chim hna te kan ralkap pawl hi an i khon hi a voi tampi cu kan hawile sin in a thlopmi kan hawile sin in hmanthlak te hin kan kuat ah hin kan celh lo mah i kan celh lo bikmi cu zei si tiah cun mit mit ai khawngmi maw mit a hmu kho ti lo dingmi kan nau le kong kan theih ah hin cun kan tila kan thinlung khi a celh lo chinchin ya ti cun kutke bulmi zong an si ṭhiam. Kutke bulmi cu a zeitin si zong ah atu hi Delhi zong ah prosthetic te i tuah i chance te khi hei um rih kan tila cu le mit mit ai khong bak mi a mit mit hnih in aa khong mi ti bantuk te kan theih hna ma cun cheukhat kan ralkap hna cu an i khong hmanh ah hin zeitik dah sizung in ka ṭum khawh la zeitik dah ka kal ṭhan khawh la ti bantuk tete a lung a ṭhawng tukmi ai pe tukmi an um an um mi khi zei kan ti la kanmah zong lungṭhawnnak tam tuk a kan pek ma cun kan ṭahnak kong cu a te sen chim duh hlah ning law mah bantuk tete an um caan ah khin zei kan ti lai a cunglei ah bu bu hruaitu pakhat le pakhat i rem lo ruang i zei kan ti la harnak le i theih sualnak tete a um ah khan cun lung khi a nuam lo ngai mah ko kha lung khi a fak i a zeitin si zong ah hmailei atu ral zei kan ti la raldohnak lei zong ah siseh mah cun ralzam lei he pehtlai in hruainak zong ah siseh mipi bawmnak hruainak zong ah siseh a si khawh chung in kan nau le kan ralkap pawl sacrifice an tuahmi upat peknak zong si zei kan ti la recognition pek zong a si bu i ṭhen le pakhat le pakhat i rem lo le zei kan ti lai attack i tuah maw attack i tuah bantuk khi zei kan ti lai zoh aa dawh lo ngai mah cun atu Mizoram ah kan ton bikmi cu phu tampi an ra i atu YMA pawl zong siseh MSU pawl zong siseh an kan timi cu phu tam tuk an ra i Laimi caah ralzam caah tin khin an kan tonmi khi a tam tuk an ti. Chim duhmi cu kan i ṭhenṭhek ti kan i fonh kho bak hna lo. Mah hihi cu a poi tuk hringhran i atu atu nihin hika i caan ka ngahmi te ah hin mah te hi ka lung ah a cam tukmi si nai hrawng hrimhrim ah hin ka lung ah hin a cam tuk i mah te cu na question he khan aa sai lo nain mah te kha kan telh ka duh. Kan zapi tein Mizoram lei a rami zong siseh bawmhnak khoika paoh ah a pemi tampi kan um lai i mah bantuk representative bu pakhat kha cu kan neih a hau i zeitindah kan kal lai mi hmai zong ah Mizoram kan unau kan nau hmai zong ah khan zeitindah Laimi represent a tuahmi hi phu pakhat ah hin cun i kom kho usila cu ṭha hnga. Mah ti kha cu keimah atu lio i kan ton tukmi mi zong nih feedback an kan pek tukmi Mizoram lei zong ah an kan hal tukmi kong te kha van tanh ka duh. Kan ṭahnak kong tu hi cu kan i ceih ṭhan te live ah hin cun van chim ah hin cun ṭah ve ding phun in kan um ve. Se kan kan lawm tuk siama kan lawm tuk ze a tha tuk tunai na vun chimmi zong kha tha ngai. A ruang cu cheukhat cu te zeitin te lai kan bupi organization fate zong nih makha va kal le ka bantuk va ton thul te bantuk a hmang mi an um lai. Keimah zong ka kal ko Aizawl tiang ke Hakha tiang kal nan ho man ka tong hna lo. Na chim na ka duh ahcun Hakha CDF president ka si hi ka va ti lai ka ton khawh tuk ta ka chung le bawi zong tampi Lawngtlai zong an um ko Saiha zong an um ko district ka khen Mara bawi tak mirum zong ka chung len tampi na te ho man ka theih tar hna lo thli te kai kal ko em. Na chimmi kha thil tha tuk si CBC USA hei ti bantuk te bu ngan pi kan fon an kal kha za ngai ko ka ti i ma zong kha theitlei ngai si tampi tu zan zon zo lai e kha bantuk feedback te kha kan ca cu thnem tuk mi si ka lawm cunga. Okay. Se a nam bia hal bia tha bak a tlamtling taktak e sakan siama mang zong siama Dr. Nu Bang zong si salom si ton deuh ah siama Dr. Boi sinong rak chim man tuan ti nan mah tu lio ah hin kan bochan taktak mi hna khan an si e bia tampi kha cu vom ti la ka chim ti lo in chim dih cang ko em ka van tlawm pah lai i keimah nih tlawmpal te van pakhat te van hal ka duhmi cu nang kha ka lei ah khan rian nan ṭuannak ah khan nan va um tikah khan atu rian nan ṭuan ning tete ei nanmah doctor nih lei in ti mizaw zeitin nan in zohkhenh ning tete a si timi tuk tete khi tlawmpal te na van kan chim kho hnga ma? Atu kan ṭuan lio mi ma? Oh, atu nan hei ṭuan cu si. Tu. Oh, oh. Ralzam ralzam pehtlaihnak ah hin cun atu kan hnu kum in atu August thla tiang kha cu Lawngtlai District le Saiha District le mah cun Zokhawthar, Aizawl mah pawl ah hin mobile kan ti i khat voi khat maw silole thla khat ah voi hnih maw refugee camp ah khan kan sibawi le sayama te nih khan an tlawng hna i na free clinic an on tawn. Makha tu hi fund kan neih budget kan neih ti lo caah khan makha cu kan ngol i atu lio hi cu Aizawl khuachung tu ah khan hmunkhat te ah khan sekhan kan tuah. E hmai hmai kum thok in hin tuah kan i timmi te hi van van share ka duh. Kanmah refugee camp ah khan kan va kal zong ah khan zeidah an tawn tiah cun kan kal kho peng lo tikah khan kan um lo caan i zawtfah dam lo tikah khan annih cu camp bak ah khan an um an ummi si tikah khan khuachung ummi an si lo tikah khan si si kha pawfah zong ah siseh tlangrai zong ah khan siseh si hman ding khan nei lo. Atu hi Rebecca Fanai i Compassion Project ah hin CHO he kan i tel ve i Le mah Compassion Project zong ah khan zeitindah kan tuan tiah zei kan ti la mizaw pawl kha zeidah an kan request bik tiah cun an pawk an sinah sir kan chiah piak u ti kha request an kan tuah bik mi khi si. I atu hi kan i timmi cu refugee camp pakhat ah hin minung pakhat hi kanmah Aizawl ah hin auh i train kan duh hna. An zapi te khan camp pakhat ah minung pakhat ciah khan a ra khomi kha auh i volunteer bantuk in khan train hna i training ning ah fong pek hna in mah khan an kir ṭhan lai i an camp hmun in khan fungtu khan kan chon lai i ngakchia cu ticun a zawmi an um zei si dah kan pek hna lai ti bantuk kha kan sibawi te tama ro le kan sibawi te sinah khan phone kan chon hna le si khan sinah kan chiah piak hna lai i cuti cuti cun si rak pe ti bantuk kha teleconsultation le volunteer kha hybrid kan kemh la kemh in kan tuah khan cun mah khan cun an caah a ṭhathnem bik ti khan kanmah karlak ah kan i ruah ning si i mah caah khan atu hi timhtuahnak kan neih lio si. Ralzaam pawl caah hin cun atu Compassion Project in kan kal zong ah hin khi ti pipe a herhmi zong an um, zungput a herhmi zong an um. Hi an zapi tein an kan hal an kan hal dihmi camp kip tluk ah an kan halmi cu zei si tiah cun si le ai kha si. Si le ai kha khi ngakchia si paracetamol hei ti pawfah si ti bantuk anmah tein i thlop khawhnak si te khi cu chiahpiak kan duh hna i mah zong kha kanmah lei in atu CHO lei in Mizoram lei ah tuah kan i timmi si. Ka lawm. Si a ṭha taktak si atu na van chimmi si zeitluk an dik mu hi nan rak har nan rak tem timi cu tu khan van lang ko zarh khat thla khat ti camp hmun li hmun nga ti khual va ṭawn lamang zong cu a har taktak mi kha si i zeitluk in dah nan i khi nan i pek timi kha mu a lang tuk mi kha si si a upatnak kan in pek bak na kan i lawm taktak e atu i nan tinhmi hrimhrim plan nan ngeihmi thar te zong kha zeitluk na that timi khi van hmuh khawh kha si. A tawifiannak in cun nanmah nih ṭha bak nan ti mizaw a caan a ching hmi lo timi um lo tein ti amah a ching le zeitluk in dah kan save khawh lai timi ruahnak in ti idea nan van chuahmi si tikah khan a ṭha taktak ti khan ka van hmuh i sisela a donghnak bik lei deuh ah ti caan ka ngei lo na van ti lengmang ca khan ti a donghnak lei deuh kan van kal ko lai ka hin Si. Nangmah nih bia na van kan cah lai i biacahnak do zong kan van kal lai. U Siang le Pu Van Thao nih an siaherhmi pakhat ve um sile van in hal te lai. Eimah te lawng si lai caan cu cu dih ko lai mu. Siselaw. Oh, kei cu za cang ko. Te lai dok Dr. Mang za ko nangmah tu ne tu bantukin te donghnak biacah te tawi te na ngeihmi caan te ah khan ar kan nei pek lo tu lawng se hmai lei ah caan tha tu kha serpiak kan zuam than law te timi te kan nawl che tuzan ca cun na na ngeihmi caan te khan mipi hna sinah khan bia kan ca piak law hmailei cu na mitthli her lut te ko a herh lo movie hmanh a pen mitthli na thlak cu ram caah cun a herh cu kan tap lai herh cu kan ni lai kan share hna lai te ka lawm siseh. Hello, atu zan atu zan ah um, atu hika kan u le hmang in mipi he biaruahnak caan ka hmuh khawh ve i ka lawm tuk hringhran. Kanmah Laitlang lei i kan dothlennak caah khan atu nai i kan chim bantuk in a cheu a cheukhat cu ngandamnak lei ah thawh duh deuhmi zong kan um. A cheukhat cu ralzaam bawmhnak ah thawh duh deuhmi zong kan um ko kan um hna. Mah cun kei hi cu pinyai lei education lei a timi zong tampi kan um ko hnga. I mah vialte thawhnak ding CDM bawmhnak ti kha um rih lai i thawh ding a topic hi a tam tuk hringhran. A tam tuk hringhran ko. Vei ramleng ummi kan unau ca hrimhrim ah hin cun a har tuk ko lai i asina belte tunai kan chim cia bantuk khan kan dothlennak ah hin zei hi dah a biapi bik timi ti ah khan cun hmai hmai i frontline i ummi kan ralkap pawl hi first priority, second, third zong hi anmah hin si ko tin keimah cu ka hmuh i mah cun anmah ca i bawmhnak hi khoika dang hmanh ah kan hal kho lo. Kanmah Laimi Khrihfabu lila hmanh ah Khrihfabu tangka cu raldohnak mi thahnak caah cun ti i lungawṭawm i ummi kan um tikah khan hi raldohnak ca i kan nau le ca kan nau le ca a herhmi cawknak zong siseh, puan ca zong ah siseh, mipi thazaang lawng bak hi mah pakhat te lawng bak hi khi kan neih khawhmi si, kan hmuh khawhmi si kan ti lai cu. Hmai ah ka chim ca bang khan ngandamnak ah ca cun cuka cuka hiti halnak tete a um rih i kan ralkap caah hin kan CDF pawl ca, CNA pawl ca, CNF pawl ca zong ah hin ralkap ca paohpaoh ah hin cun mipi nih zaangfahnak tein nan hman hnga dingmi nan neihmi tangka cheuhra cheukhat Pathian sin i kan chiah bantuk khan hihi cu ka lak ka salary chungin hizat hi cu ka hmuhmi chungin hizat hi cu kan ralkap pawl caah thla fatin te contribute ka tuah lai timi te khi zaangfahnak tein rak kan neih piak hram u law. Caan zeizat dah a rau rih lai? Kum hnih zong a rau kho men, kum hra zong kan rau kho men. A caan a sau tuk ti hin lo tein nunnak a pek ciami, pum a pe ciami kan ralkap pawl zei kan ti lai, an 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 sacrifice mi kha kan sunlawihternak, upatnak kan peknak caah khan kan neihchia chawva te kha kanmah cu kan pek khawhmi ka si ko i mah te tha kan chuak piak rih ko hram u, kan in bochan ko hna, kan i lawm tuk timi kha a donghnak ah chim ka duh. Ka lawm tuk. Si ah kan i lawm, kan i lawm tuk si. Hmailei tu ah caan ṭha caan sunglawi tu te Pathian nih van kan serpiak ṭhan te ko selaw. A fiang deuh in bia hal awk tam tuk ka ngei ko na te khan ka chiah calo ahcun sau na tawi te na chim khawh lo cun ka ti na lak lo sual ti lo khan si siselaw kan i lawm tuk timi te kan ti siselaw. Cia cun kan chuah tak ne hna lai maw? Ka lawm tuk hringhran. Siseh siseh nan kan chuah tak ko alo siseh. Lai maw? Si. Ah, tunai ah mipi a kan zohmi nan dihlak cung kan i lawm. Atu kan nih hi ah Rungtlang Au Thawng ah CDF ah dirkamtu phu kan si. E tunai i kan farnu ah Dr. Dr. Mang Cin Tial nih a chimmi te kha nan thinlung cio ah khan van ruat u law. Zeitluk in dah maw kan CDF hna, kan ralkap hna bawmh an herh timi kha a van chimmi kha si. Atu lio ah hin fangkhat fanghnih te nan rak thawh zong ah zeitluk in dah a ṭhahnem lai timi te kan ralkap hna caah a biapi tukmi te si. E nan thazaang kha rak kan bawm lengmang ko, rak chuah lengmang ko timi te kha te kan kan van sawm chih hna i e kan tuzan kan lak hi anmah kha a bik in kan sawmmi hna si zei kan ti lai a caan an rak ngeih lomi hi emergency na thil a rak cang Ruahlopi emergency ne si. Ruahlopi emergency kan nei an nei ruang si. Si ruahlopi emergency thil a si caah khan mipi zong nih nan dihlak rak kan theithiam hrimhrim u. Amah an rak timh mi ning te khan cun caan tling te thut an i tim ko na tein khan emergency in a herh tuk mi amah si khi camp lei ha pehtlai mi si caah khan mizaw mizaw lei ha pehtlai mi si caah khan an kal a hauh caah khan van kan chuah tak mi si timi te kha te update ka van pek hna i tuzan kan live kan thlahnak cu makha bia kha si ko lai ti kha te ka te hin ka van chim na nan dihlak cung ni lawm tuk. Thau lo tuzan cu tawi te ah kan i ṭin ta hna lai te siseh aning an niang kan i tong ṭhan te hna lai kha mangṭha dih u law nan zapi.